Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añár Ruáingga bafma ókkol, báiboin ókkol, dhoóñr murubbi ókkol, cóñço báiboin ókkol, zedún Bormár bútore baáre asó, ar zedún Bormár bútore baáre rifuji kemot asó, dhoóñr cóñço beggúnore monot gorí, dua gorí, salam gorí aré The Voice of Rohingya TV torfóttu aññí onorar bái Nurul Amin aijja 2019 Novemboror 2 tarík, biínna fójoror age onorar muúntu bicí zoruri hóbor loi ailám. Meherbani gorí fúniba. Toi aijja Amerikar embasidor zibá niki Bormár mazé asé, Rengunor mazé, íbare RFA ttu sual goijjé dé. Ehón Amerika óite, duniyai óite, Yuruf óite, ICC óite beggúne Bormar militari ICC ketaror mazé tuliyaré, ítara ziyán niki luwa kuáñre cúppo goijjé, yíanor babote duniyai insáf sar. Toi ítarare ki ICC mazé tula zaibo, Bormar militari beggún, Min Aung Hlaing asé dé, Min Aung Hlaingor fisóttu beggúnore naki tula no zaibo, en ziyóttor mazé Amerikar embasidor Rengunot asé dé íbattu fusár goijjé, íbaye hoódde, luwa kuáñre cúppo goré dé íba zibá óibo, íbare hoódde ICC tula zaibo. Arkanor mazé Ruáinggare súle apulai genocide goijjé dé, ethnic cleansing goijjé dé, góddor fura diyé dé, íinoré setara goijjé ítarare, amren sú foto goríyaré ítara luwa kuáñre cúppo goijjé dé yíanolla bóli ítarare ICC mazé tula foribó dé yíanoré, aññí Amerika embasidor hísabe, añár Amerikar dec hísabe, añára thók gorí en hoi. Mani ni Min Aung Hlaingottu hámaha ICC mazé za foribó dé, yían hoódde. Só ki hoór aró yían fúni só. ဒါပေမဲ့ ဒီအမေရိကန်နဲ့ အနောက်အုပ်စုနိုင်ငံတွေရဲ့ မြန်မာနိုင်ငံရဲ့ဆက်ဆံရေးက ကျဆင်းလာတယ်ပေါ့နော်။ ဆိုတော့ အထူးသဖြင့် ဒီရိုဟင်ဂျာအရေးနဲ့ပတ်သက်လို့ပေါ့၊ ဒီအမြင်ကို သံအမတ်ကြီး သဘောတူပါလားဗျ။ We don't see this as, you know, the US and China competing in Myanmar. Myanmar will make its own decisions. Presumably, ကျွန်တော်တို့က အမေရိကန် တရုတ် နှစ်နိုင်ငံ မြန်မာနိုင်ငံမှာ အပြိုင်အဆိုင်ဖြစ်နေတယ်လို့တော့ မမြင်ပါဘူး။ မြန်မာက သူ့ကိုယ်ပိုင်ဆုံးဖြတ်ချက်နဲ့သူပါ။ ကျွန်တော့်အမြင်က မြန်မာအစိုးရဟာ တရုတ်အပြင် တခြားနိုင်ငံတွေနဲ့ပါ ကောင်းမွန်တဲ့ဆက်ဆံရေး ထူထောင်ချင်တဲ့ဆန္ဒရှိတယ်လို့ မြင်ပါတယ်။ ဒါက ပုံမှန်ပါ။ ကျွန်တော်တို့ ဘာမှပူပန်စရာ မရှိပါဘူး။ နီးကပ်တဲ့ဆက်ဆံရေးတစ်ခု ဘယ်နိုင်ငံနဲ့ တည်ထောင်မလဲဆိုတာ ဒီနိုင်ငံကလူတွေ ဆုံးဖြတ်ရမယ့်ကိစ္စ ဖြစ်ပါတယ်။ ဥပမာ အမေရိကန်၊ တရုတ်အပါအဝင်ပေါ့။ ခင်ဗျားပြောတာ မှန်ပါတယ်။ ရိုဟင်ဂျာကိစ္စက နှစ်နိုင်ငံဆက်ဆံရေးမှာ အဖုအထစ်ဖြစ်စေတယ်။ ဘာလို့လဲဆိုတော့ ကျွန်တော်တို့သိမြင်ရတာက ARSA၊ ARSA တိုက်ခိုက်တဲ့လုပ်ရပ်ပေါ့။ ကျွန်တော်တို့က အဲ့ဒီလုပ်ရပ်ကို ရှုတ်ချတယ်။ အဲ့ဒါကိုတုံ့ပြန်တဲ့ မြန်မာ့တပ်မတော်ရဲ့ စစ်ဆင်ရေးကြီးတွေမှာ ကြီးမားတဲ့လူ့အခွင့်အရေးချိုးဖောက်မှုတွေ ရှိခဲ့တယ်။ ကျွန်တော်တို့က အဲ့ဒါကို အမြဲတမ်းပြောဆိုနေမှာပါ။ ဘာလို့လဲဆိုတော့ ကျွန်တော်တို့က လူ့ဂုဏ်သိက္ခာကို အလေးထားတယ်လေ။ ဒါက နိုင်ငံရေးအာဏာတစ်ခု မဟုတ်ပါဘူး။ ဒါက လူတစ်ဦးတစ်ယောက်ရဲ့ အခြေခံအခွင့်အရေး ဖြစ်ပါတယ်။ အဲ့ဒီလူတွေဟာ နိုင်ငံသားဖြစ်ခြင်း မဖြစ်ခြင်းနဲ့လည်း မဆိုင်ပါဘူး။ ဒီအပေါ်မှာ ရှုမြင်တဲ့ဟာက ဆက်ဆံရေးမှာ သက်ရောက်မှုရှိခဲ့တယ်။ The oppression and human rights abuses in Myanmar is လူ့အခွင့်အရေးကိစ္စတွေကို ထောက်ပြပြောဆိုတာက တနည်းအားဖြင့် စိတ်ဓာတ်ပိုင်းဆိုင်ရာ အားပေးမှုတစ်ခုပါပဲ။ ဒါပေမဲ့ တချို့က ဒီကိစ္စတွေကို လုံးဝသဘောကျတာမျိုးတော့ မဟုတ်ပါဘူး။ ရခိုင်မြောက်ပိုင်း 2017 ရိုဟင်ဂျာရှင်းလင်းရေးစစ်ဆင်ရေးမှာ တာဝန်ရှိလို့ တပ်မတော်ထိပ်ပိုင်းခေါင်းဆောင်တွေကို နိုင်ငံတကာစစ်ရာဇဝတ်ခုံရုံး ICC မှာ တရားစွဲတင်နိုင်ဖို့ ကုလသမဂ္ဂကနေပြီးတော့ တွန်းအားပေးဆောင်ရွက်နေတာတွေရှိပါတယ်။ UN ရဲ့ကြိုးပမ်းမှုတွေကို အိမ်ဖြူတော်က ထောက်ခံပါလားဗျ။ Well, we support justice and accountability, not only in Myanmar, but ကျွန်တော်တို့က တရားမျှတမှုနဲ့ တာဝန်ယူမှု တာဝန်ခံမှုကို အမြဲတမ်း ထောက်ခံပါတယ်။ ဒါပေမဲ့ မြန်မာနိုင်ငံတစ်ခုတည်းနဲ့တော့ မဟုတ်ပါဘူး။ တစ်ကမ္ဘာလုံးမှာ ဖြစ်ပျက်နေတဲ့ဟာတွေနဲ့ ပတ်သက်ပြီး ထောက်ခံပါတယ်။ လူ့အခွင့်အရေးချိုးဖောက်မှုတွေနဲ့ ပတ်သက်ပြီး အခုအချိန်ထိ မြန်မာနိုင်ငံမှာတော့ တာဝန်ခံမှုနဲ့ တရားမျှတမှုကို မတွေ့ရသေးပါဘူး။ ဒါပေမဲ့ အဲ့ဒီအချက်တစ်ခုတည်း မဟုတ်ပါဘူး။ မြန်မာ Toi ki hoódde bái, en ókkol fúnonne, Bormár mazé asé dé Amerikar embasidor íbattú ziyóttor mazé fusár goijjé RFA. E Ruáinggar babote ítara nizor góror mazé, nizor akuáñr uore, nizor dimandor uore, ziyán duniyaiye thók gorí international rule of the law or uore ítara dimandor uore zai faribó dé yían, ar tarare genocide goijjé dé yían 2017 or mazé, yíanolla bóli zetarare genocide goijjé, luwa kuáñre cúppo goijjé, ítara ICC mazé zade yíanor uore, tuñí uggúa Amerikar embasidor Bormár mazé asó. Tuáñr yían ki abo, tuáñr idea yían ki, en hoiyére íte hoódde. Hár decór mazé sobbún ókkol asé, hár decór mazé militari ókkol asé. Militari loi sobbún loi lorai ó. Ítarare ARSA ye marouk, ítara ARSA re marouk. Ítarare AA ye marouk, ítara AA re marouk, ín alok hotá. Mogor pablikor honó ekkán no hossá. Toi ARSA ye maijjé buli hoiyaré, ar zodi pablikor fara ókkol furai dile, pablikore mari felaile, pablikore zulum goille, luakkore cupo goille, edún maincór gór duar furai diyaré, edún fara furai diyaré, edún 10-12 lokko maincór refugee banai de. Inor ki horafi? Yiánor accountability, mani yiánor juab Bormar military ttu hámaha diya foribo. Bormar military ttu bála goille ítara bála hal faibo. Ítara zodi burai goijjé de óile burai yián faibo. Mogor tarare honikka maruk, decór bútore tara maruk, yián alok hotá, tarattu defense goribar yián ekkán foros asé. Mogor pablik ókkolore marer de, pablikor gór furai diye de, pablikore mariyaré Busidongot golai diyé de, uore doijja mari golai diyé de, endilla zulum goijjé de, endilla ekkán burai goijjé de yián, luakkore cupo goijjé de yián. Yián Bormar military ttu hámaha yiánor dam, yiánor juab, yiánor insaf di zaiyo foribo. International community óite sára duniyar dece yó Bormar maincé yián hoódde. Tara burai goille burai sáza Bormar military ttu faa foribo, bála goille bála sáza ítara faibo. Almuhim tarattu ICC court or mazé hámaha za foribo, yián Bormar military RFA r mazé saf saf direct hoi diye. Ar uáno hoiye, uggúa kolom lehoinna uggúa reporter goi uáno hoiye, añí hoóde dehír Arkanor zobinor mazé kúne mune ói zaibou de yar. Hoóde Bormar military ókkol, Borma ókkolor morare hoóde plane loiyaré Rengunor mazé dinor mazé tin sair gani nibo. Ottú AA maribo, ottú ARSA maribo, ottú hoóde Bormar military maribo, louwete ói zaibou goi. Hoóde Arkanor zobinot asé de manúic beggún dukkót fori zaibou goi. Dec yián, Arkanor kuna yián, ar Arkanor zaga yián hoóde boro ekkán lorair moidan ói zaibou goi. Ín hás zori óibo de, hás gorí Bormar military ókkolor thawen feimu, thawen yumu. Ítara ziyán goijjé de yíanor uore ítara zetodin niki yíanor accountability yíanor uore ítara ekkón, ítara insaf ítara no lo, duniya insaf ore no mane, ICC ma no za etodin foijjonto dec yíanot, e kuna yíanot, e Arkanor ma hono cánti no óibo, Arkanor ma louwete óibo de yían dahá zar. Ar zodi Bormar military nize baze añára goijjé de ói, añára to horabi tare, tuáñra añárare horabi, yíanor añárare emma giya do, apply den do, horabi no tare añára loi gori do buli. Er ICC ma zodi ítara ziínore Bormar military tolob goijjé, zodi ICC ma zaile, ettú kessú ítara hál óibo, noóile duniyar nozoror mazé Bormar military hótom ói zaibou goi, noóile Bormar military hono ekkán rasta nai basibálla. Yían Bormar mazé Bormar ambassador, Amerikar ambassador zibá asé íbaye hoódde. Borma torki óibo, torki no óibo, Borma kamiyab óibo, kamiyab no óibo, yían alok hotá. Mogor 2019 mazé Bormar mazé refugee ókkolore asóle apply mariyaré endilla luakkore cupo goijjé de yíanor hámaha juab Bormar military ttu diya foribo hoódde. Aró fúno bái enokko. နိုင်ငံမှာ လူအများအပြား လူ့အခွင့်အရေး ချိုးဖောက်မှုတွေကို ကြုံနေရပါတယ်။ ပွင့်ပွင့်လင်းလင်း ပြောရရင် အမေရိကန်ကို စိတ်ကျေနပ်ဖို့အတွက် မဟုတ်ဘဲ မြန်မာပြည်သူတွေ လိုချင်တဲ့ ဒီမိုကရေစီနိုင်ငံ တည်ဆောက်ရေးမှာ ဒါက အရေးကြီးပါတယ်။ တပ်မတော်သားပဲဖြစ်ဖြစ်၊ တိုင်းရင်းသားလက်နက်ကိုင်ပဲဖြစ်ဖြစ် လူ့အခွင့်အရေး ချိုးဖောက်ခဲ့တယ်ဆိုရင် တာဝန်ခံမှု၊ တရားမျှတမှုရှိဖို့ လိုအပ်ပါတယ်။ အဲ့ဒါကတော့ မြန်မာနိုင်ငံဆိုင်ရာ အမေရိကန်သံအမတ်ကြီး Mr. Scott Marciel ကို ကျွန်တော်တို့ RFA သတင်းထောက် ကိုမိုးမြင့်က တွေ့ဆုံမေးမြန်းခဲ့တာပဲ ဖြစ်ပါတယ်။ RFA က ဆက်လက်အသံလွှင့်နေပါတယ်။ အခု Te RFA r zibá niki reporter asé, Kumite, Amerikar zibá ambassador Bormar mazé asé, Scott Marciel re, yían sual goijjé de, íte saf saf last mazé juan uan diyé de, juab uan diyé de. Bormar mazé lorai ór, fottí zaga lorai ór. Mogor lorai Bormar military loiyaré er mazé ór, Bormar military asar mazé óibo, óiye, ar endilla hár Bormar bout bagi ókkol asé, Bormar bout lana kai tarin ókkol asé, ín lorai ór. Lorai ór de ítara horabi gorouk, útara horabi gorouk, ítara lorai gore, útara lorai gore, ín alok hotá, yían alok hotá, mogor public zohóm óiye, duk faiyé, public ókkolore genocide goijjé, public ókkol gór furai diyé de, public ókkol furai diyé de, public ókkolore zulum goijjé de, yían insaf hámaha ówa foribo. Yían añí hoódde no, duniyai hoódde, kabba international field or mazé, duniyar zedún dec ókkol asé, beggúne hoódde, ze Ruáinggare ze burai gán goijjé, ze Ruáinggare zohóm goijjé, ze Ruáinggare genocide goijjé, ethnic cleansing goijjé, Ruáinggar fara furai di félaiye, Ruáinggar gór duar hótom gorí félaiye, e Ruáinggar ere hótom name nicán gorí félaiye, Ruáinggar nange félai félaiye, ar Ruáinggare aníbo no aníbo yían loi dor, ítara asé de luwak gorí cúp gorí de barbar yían duniyai dehér, ítarattú hámaha ICC ma zaiyaré, tarattú saf óiyaré aá foribó, ICC ma tará hórabi táile tará hóra yían tattú kenza gorá foribó, ICC r insaf mana foribó, ar zodi tará hórabi no táile ICC ttu aái faribó, yían hámaha Borma military ttu yían ICC kros goríyore za foribó, ICC za foribó de yián añí Amerika embassador re hoóidde, noóile e Bormar mazé e democracy, ibá sóiyi democracy no. Bormar mazé 25% zibá military asé parliament or mazé, yián direct hoódde, 2008 ake ke upode direct hoódde, 1989. Naingeda upode foma ibáye hoódde Bormar mazé honó democracy yó nái, Bormar mazé honó ekká luwa kuare nái, iín beggún military zoriya óiye de, e military inore zetodin ICC mazé nizaiyore ítarare asé de insáf goijjé de yián duniyare dahái no fare, etodin Bormaye hoódde sáf no óibo, Bormar democracy sóiyi no óibo, Bormar maincór ekkán hoódde mustakbel hoódde ekkán rasta no bonibo, en hoódde. Aró ki hoó, yián Bormar mazé asé de giya mani Amerikar embassador hoódde. အိမ်နီးချင်းနိုင်ငံ သတင်းတွေ တင်ပြပါဦးမယ်ခင်ဗျာ။ Buijjó né, hotá yián hoiyé. Aijja Min Aung Hlaing yó NCA meeting or mazé ekkán hotá bicí hóraf hoiyé. NCA meeting or mazé hoódde añára 2008 ake ke upode mozin time frame mazé añárattú ki gorá foribó de, time frame luncuré ladde, time frame accó accá anare thinking goríbolla, amiyo zarere añára sónco goríbolla añárattú ziyán asé yián gorí zaiyum, añárar yiánor uore thokken gorí za foribó. Ar zodi añára muúre zodi thokken no goillé, yiánor mazé añára honódin lakken no goijjúm en hoiyé. Aung San Suu Kyi kini gorí ki hoilé NCA meeting or mazé, Aung San Suu Kyi hoódde luwa kuare hoódde ibá beggúnottú táa foribó, ar hás gorí Bormar mazé lunizu ókkol asé, inore kuare diya foribó, noóile Borma yiánor mazé cánti no óibo. Hotá yián hoiyé. Ar ehón Bormar mazé hás gorí sailé, military hélaf zeniki awaz diyé, taré 1 bosór ziyól der. Beci zodi hélaf gorí aró zodi ita barbar hoilé taré 10 bosór, 15 bosór ziyól der. Mogor Bormar ze mojuda, zibá ehón Bormar asura asé, NLD asura, íbar hélaf hoilé ite bezain gorí soli fare. Aha, ure kaza mazé military hélaf hoiyé de. Mani, 2008 ake ke upode pansong gorá foribó, ne senga rekainu, e parliament or mazé military tái no faribó, ítara honó peitu peita ókkole thokken gorí honó parliament ot giyé de no. Parliament or mazé uggúa zodi masi zailé, uggúa bilai zailé, uggúa kutta zailé, uggúa insán zailé yó peitu peita thokken gorí diyé parliament ot goli faribó de. E military ne senga rekainu, honikka thokken musarari giyé de yián.